ini ditinju juga, Mak. Nomor HP-nya berapa? Kita kan tidur, tidur terus langsung digebuk, digebuk di sini. Kami belikan aku nasi dulu, kami katanya cak itu kan. Wih, terkejut lah kan aku kan. Wih, kata kami langsung kami di mana kau ngebuk aku terus, dia aku mentang, aku diam terus. Kau gebuk aku, aku diam, kata aku, kau ni cak itu, weh, kau ni. Iyo, kau ni, oh, di rumah aku banyak makanan, tidak katik makanan, cak itu. Langsung Jadi awalnya konsentrasi dia, jadi galak gitu. Bukan dak galak, bukan habis makan ya, Pak, habis makan kok nak makan lagi kan. Nah, jadi terbangunlah kan sekitar jam 1 tu dia bangun. Iyo, kata aku, aku beliin nasi kan. Yo, aku cepet-cepet lah pergi beli nasi, Pak, eh. Nah, sudah beli nasi, nasi dibuangnya, aku langsung kena gebuk, Pak. Marah. Marah. Kamu tuh sempet mantau omongan dia pas beli nasi itu lah, kan? Terkejut digebuk. Ah, iya. Terbangun, Pak, terkejut kan. Digebuk tadi jadi terkejut kan. Woi, kau ni dah jangan cak itu, woi, kau ni aku ni ketua dari kau, sopan cak itu kan. Ngomong cak itu lah sering, Pak, gebuk aku kan.